Tota la vida ai agut enveja de bricolar coma aquò. E aviá la passion del fèr, bèlcòp. E talament que, tant qu'èri a l'ostau, trabalhave la tèrra, mès qu'èra pas mon fòrt. La mère me metut a jogar l'acordeon. E abandonère l'acordeon pel mestièr de serrurièr. Donc, fasiam de las grilhas de portau, e mème farrajam las ròdas d'aquel temps, e farrajam les ases, tot aquò o ai fat. E alèra après abandonère l'acordeon expressament per contunhar lo mestièr sus la ferralha, parce que quò me fasiá viure, quoi. Quò me fa passar lo temps, es de bon temps. Voilà.